Widih, banyak sekali mobil-mobilan teman. Nah, ini mobil-mobilan yang tersisa di video awal sebelumnya tadi teman. Karena truk oleng kita tidak muat, jadi mobil-mobilannya kita tinggal teman. Wah, kita masukkan juga mobil-mobilan ini ke dalam mobil truk oleng teman. Wah, di sini ada mobil truk dam yang membawa mobil beko eskapator teman. Widih, mantap sekali teman. Nah, ini beko eskapator yang biasa kita gunakan untuk mengeruk pasir di sungai teman. Wih, mantap sekali teman. Wah, ini juga kita masukkan mobil truk damnya ke dalam mobil truk oleng teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, di samping mobil truk dam ada mobil truk tangki Pertamina teman. Wah, ini biasanya yang membantu kita saat kita kehabisan bensin atau solar di pertambangan teman. Wih, mantap sekali teman. Wah, selanjutnya kita memasukkan mobil truk derek ini teman. Wih, ini juga suka membantu teman-teman kita ya. Wah, karena saat kita terguling kita memanggil mobil truk derek ini teman. Widih, mantap sekali teman. Kita masukkan juga ke dalam mobil truk oleng teman. Wah, di sini juga ada mobil truk molen teman. Nah, untuk truk molen ini juga suka membantu yang lain teman, karena sukanya dia membangun jalan yang sedang rusak teman. Widih, mantap sekali teman. Kita masukkan ke dalam mobil truk oleng teman. Wih, mantap sekali teman. Ini masih ada mobil truk derek teman. Widih, ini mobil truk derek yang kecil teman. Adiknya mobil truk derek yang besar ini teman. Widih, mantap sekali teman. Nah, di sini juga ada mobil truk sampah berwarna hijau dan putih teman. Wih, ini sukanya mengambil sampah-sampah di komplek teman. Widih, mantap sekali teman. Tanpa ada mobil truk sampah ini mungkin bumi kita sudah kotor semua teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, mobil kita sudah penuh dengan mobil-mobilan teman. Widih, keren sekali teman. Wah, tersisa 2 mobil-mobilan remote teman. Wah, ini ada mobil truk dam dan ada mobil truk molen teman. Wah, ini ada mobil truk molen yang dibawa mobil truk dam remote control teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, langsung kita masukkan mobil truk dam remote controlnya ke dalam mobil truk oleng teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, ini yang terakhir kita akan memasukkan mobil truk molen remote control teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, langsung kita masukkan juga ke dalam mobil truk oleng teman. Wih, mantap sekali teman. Wah, di sana masih ada mobil-mobilan juga teman. Wah, karena mobil truk oleng kita tersisa 3, nanti kita isi mobil-mobilan lagi teman. Wih, mantap sekali teman. Wah, di sini ada mobil-mobilan truk pasir teman. Wih, dia bermuatan mobil salender, mobil bulldozer, dan ada lagi mobil bulldozer pembuat jalan teman. Wih, mantap sekali teman.
langsung kita masukkan mobil truk pasirnya ke dalam mobil truk oleng teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, di sini juga masih ada mobil truk pasir teman. Wih, dia berwarna putih dan juga hijau teman. Wah, dia bermuatan mobil bulldozer pengeruk pasir dan ada 2 mobil power clip teman. Widih, mantap sekali teman. Wah, kita masukkan juga mobil truk pasirnya ke dalam mobil truk oleng teman. Widih, widih, mantap sekali teman. Wah, di sampingnya masih ada mobil truk pasir teman. Wah, kayaknya ini bersaudara teman. Wah, dia bermuatan 4 mobil balap teman. Ada mobil balap warna kuning, putih, dan biru teman. Wih, mantap sekali teman. Dan ini mobil balap Ferrari yang paling besar teman. Wih, keren sekali teman. Kita masukkan juga mobil truk pasirnya ke dalam mobil truk oleng nomor 5 teman. Wih, keren sekali teman. Wah, di sini ada mobil truk dan tambang remote control teman. Wih, keren sekali teman. Wah, dia bermuatan 2 mobil teman. Wah, yang pertama ada mobil molen berwarna merah, kuning, biru, dan hijau. Dan ada mobil derek berwarna kuning teman. Wih, keren sekali teman. Wah, langsung kita masukkan mobil truk dam remote-nya ke dalam mobil truk oleng teman. Wih, mantap sekali teman.